sağ kol. Tekfur'un yanına yerleştirdiğimiz kişisin. Zamanı geldiğinde Tekfur'u devirip yerine geçecek en önemli adamımız sen olacaksın. Ölene kadar komutan Dragos. Tara, gözü pek bir casussun. Yıllardır Söğüt'te tüccar kılığında kutsal davamıza hizmet etmektesin. Söğüt'ü Türklerin elinden alırken en önemli adamımız olacaksın. Ölene kadar komutan Dragos. Kara bela. Gittiği her yerde düşmanlarına kan kusturan kanlı şövalye. Türklere baskın yapılırken şövalyelerin başında sen olacaksın. Sana işaret ettiğimiz her yere ölüm götüreceksin. Ölene kadar komutan Dragos. Lakin Hülagühan vergileri 2 katına çıkardı. Artık toy veremeyeceğiz. Şimdi dağılın hepiniz sofranın başından. Nökerlerimle oturup karnımızı doyuracağız. Gece de otağınızda kalacağız. Otağı tez boşaltasın. Bu güzel avrat da bize hizmet edecek. Gel bakalım şöyle. Buraya geleli birkaç ay oldu ama herkese kendini sevdirdin. Senin için yapabileceğin bir şey var mı? Bana sığınacağım bir yuva verdiniz zaten. Sağlığınıza duacıyım. Ben şimdi gidiyorum. Sen etrafı düzenle. Sonra da duanı et. Bu arada bizim Moğollardan koruyan Ertuğrul Bey için dua etmeyi de unutma sakın. Elbette papaz efendi. Daima onun için de duacıyım. Daima. Yok olması için duacıyım daima. Yarın Konya'ya gidip Emir Bahattin'le bu vergi meselesini görüşeceğiz. Rezil herifler. Komutanını koruyamayan nöker mi olur? 2 kişi Kayı Obası'nın yakınlarında pusulanıp gözcülük etsinler. Ertuğrul obadan çıkar çıkmaz ne tarafa gittiğini bana haber edin. Gebertin bunları. Teokles ailesini kurtarmaya çalışan Ertuğrul'un oğlu Osman'mış. Onu da İlbilge diye bir kadın kurtarmış. Çobanoğullarından biriymiş. Söğüt'e mal almaya gelmiş. Teokles ve kızları şimdi obada. Teokles'i mutlaka ortadan kaldırmalıyız. Yok. Sen mal almak için obaya girip çıkabiliyorsun. O yüzden bu görev de senin. Umuroğullarıma İlbilge kızım. Ama sen Çobanoğullarındanım demiştin. Hala anlamadın mı nene? Babası olacak bu Umur Bey kızını obamıza hakkımızda malumat toplaması için yollamış. Bu oklar nedir kardeş?
Bu oklar kimindir bilmem lakin. Beyimizi bulmadan dönmeyeceğiz. Anlaşıldı mı? Ertuğrul Bey, biz buraya devletin vazifesiyle geldik deriz be hatun. Anlamaz mısın? Gündüz aç! Gündüz! Abi! Aramıza ve hakkın olan bu makama hoş geldin Ertuğrul Bey. Eyvallah. Bundan gayrı aramızda olman gücümüze güç katacaktır. Bu makam ezelden ebede dek nizamı alem için gayret edenlerin makamıdır. Bize bu makamı lütfeden